Ja, Mann, war en brenzliger Abend. Seht ihr das? Kannibalische Vögel. Also, mir klappt das. Bin neu satt. Kann mir nochlegen. Wie das ausschaut. Überall Tote, gell? Ja, wenn ich die noch find. Da meinen die, da haust en Massenmörder. Aber bumm, jetzt bin ich satt. Alter, wen such ich? Dieses blöde Teil. Er müsste theoretisch irgendwo da in der Gegend sein. Mein Plan noch. Da rum is Winter. Alter, da unten? Ja, nimmer, oder? Ja, Kumpel, sag du was. Ich hab gesagt, dass das irgendwo da is. Meines Wissens noch. Oder muss ich, warte mal. Do is en Weiher. Gibt do noch en zweiten Weiher? Aha, zweiter Weiher. Okay, Mann, ich hab's. Halt dich, Luder. Du, ich will dich ab, du. Ich will angreifen. Eiskalt. Do sin mer aus den Rehlein. Ein Wasserschlauch. Dafür brauch ich zwei Reh. Ein Seil. Aha. Ich hätt immer gemeint, aus dem Wildschwein. Soll mer recht sei. Und boom, Baby. Weg war der Scheißdreck. War das alles? Dann hab ich jetzt sieben Teile, gell? Einen fehlt mir noch. Und der siebte Teil befindet sich drüben im Winter. Den krieg ich auch noch. Bin ich warm angezogen? Muss langen, oder? Aha. Da rumhausen se. Und sie sind daheim. Ganz gut. Ich schau mal vorbei. Mal freundlich Grüß Gott sagen, oder? Das geht schon. Hey Baby, wie schaut's denn aus? Du blöde Schlampe. Bella, die blöde Kuh hab ich schon weggefotzt. Der Überfall aufs Kannibalendorf. Und da drin möcht ich was. Ja, die hau ich gleich mit rein. Ein Haarspray, sehr gut. Und die Kannibalen, seid ihr sauer? Ihr schlampt mich sie. Das heißt, Nachwuchs gibt keinen mehr. Jawohl. Moment, der zuckt noch. Wenn er zuckt, muss man noch in die Schnauze hauen. Sehr fix, ich brauch Batterien. Der nächste Snack. Da ist ein Rehlein, geht doch. Und Batterien, jawohl. Da fetzt die Wildsau rum. Was war das? Bambi, wart einmal. Mit der Leder. Hab ich gsissen, oder? Konnt ich mich wen, oder? Der hört sich mit en geilen Brotten. Wenn er blutet. Un e Wasserflaschen. Jawohl. Hey, so gsehe, heit lafft's, gell? Der letzte Mal bin ich rumgerennt wie en Blinder. Un heit kann's nimmer ab. So, fällt mir grad das achte Teil von der Knarre. Ja, mein Fritte da rum. Oh, super. Kannibalen un Mutanten. Das is mein Fritte net, oder was? Der is grad bei mir, gell? Ja, Mann. Her mit seinem Steckerl. Für den Wärmeanzug. Der brauch ich. Oh, Scheiße. Zweimal Seil. Drei Seil hab ich. Der brauch ich sechsmal Reh. Un das andere is, wo soll das sei? Eine Wildsau. Oh, Baby. Alle drei uff emol. Ein schlechtes Omen. Bei der drunten is eine Höhle, gell? Die dürfte, wart emol, wo die sei? Die dürfte mehr da hinten sei. Aha, seht ihr das? Die Signalflagge, pass auf, die steht bei dir. Langsam, wenn die rot is. Weil ich glaub, das wird die wichtigste Höhle werden. Hasenfellstiefel. Erhöht die Tarnung. Super. Ja gut, wenn er meint. Eigentlich möcht ich grad die Teil do oben. Aber bumm, do sin mer schon. Das gesuchte Teil. Hätt ich net gemeint, dass ich's gleich find. Freunde, marsch zurück. Mir is kalt. Meine Finger werden schon blau. Aha. Also ich sag dir eins, die Knarre is komplett. Jawohl. Ja, dann hab ich eine Piratenpistole. Geil, schön. Wie viel Kugeln hab ich? 27. Möcht ich vergeuden zum Testen. Pass auf, da is eine Riesenschlucht. Wobei, wir müssen eh mal do oben eine Pause machen.